Ekero twaumera ase Imbarati nokoyunaitia abagusii. Tari okoyunaitia abagusii, moigwete? Inki gekogera aro motari korengereria ng'aki Nsimba nachire koimoreta ase matiang'i? Motagokira? Ing'o ebati ya matiang'i nere eyio? Ebati ya matiang'i nere eyio? Yopi eng'o omonene eye ebati eyio ng'o onyetenerete? Ninche. Igo mombori maswali arabwo ekiagera inche nomogaka oyio ng'a motore ase okogayana na kera egento. Naende gochia motwe, nigo tokonyora tobeke ng'a obogambi, nigo togochia kobeka obogambi. Fred, ntati mokwane ne chinguru. Unity y'omogusii tekoba isiko nayio. Mwaigure? Igo buna tokogenda gochia motwe tokogamba, nonye noyore isiko ake tokomoreta ang'e ng'ora ng'ora. Ototaete chikura chionsi chibe ase aamo, nario toranyare gotwara amasikani. Ekiomoerio, kimokorwa Monyore chifamiri echi ase amasabo, na baria bataete ekerogo kiane mbaroo buna Peni Momanyi. Peni, ngete kwamera ebasari y'abana ogakora bono kore omochumbe. Bono orabe chibesa chi'ecounty notige? Igo chibesa chiaino mbuya chire, mbuya mono, erongori yane eye y'eroom ya moja. Asante.